gente no tiene por qué gustarle a todo el mundo tu música. Yo estoy acostumbrado ya a que me digan basura en redes sociales. Tuvimos mucha suerte también de tener el sitio que mejor sonaba de la ciudad. No había limitadores en Miniclub y eso era un auténtico paraíso del sonido. Hicimos pues Arenal Sound, Sonorama, Decode, luego Fabric, cerramos a Skrillex en Fabric en Madrid, cerramos Skrillex aquí en Cocoa. De la gente de La Falla con la que habíamos hecho el deal se empezó a maltripear, dice, oye, esto vamos a dejar de hacerlo ya. O sea, nadie está consumiendo porque era imposible que llegase ni gente, ni las ambulancias, ni nada. Para lo único que he cogido yo el micro en esta ciudad es para gritar arriba Valencia y mierdas así. Si solo te lo planteas con lo de supuestamente dónde estás ahora y dónde estás después, lo único que vas a encontrar es frustración y sufrimiento. Creo que mucha gente, y yo me he encontrado, está en un sinsentido día tras día tras día. Spotify pues son una banda de ladrones y es lo que hay. Llevaba 10 años o 11 años haciendo fotos con José y estaba hasta... Muy buenas a todos, mi nombre es Vicente Candel y os doy la bienvenida a un nuevo transfer de Safe Trip. Hoy tenemos con nosotros a otro artista mítico de la terreta. Yo sé que a muchos de vosotros os va a traer de vuelta unos años muy divertidos, y es que Costrock marcó una época aquí en Valencia, llegó a sonar en toda España y hoy nos acompaña nada más y nada menos que Adrián Lurbe. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, güey? Muy bien, gracias por invitarme. Y hay que hablarte un poco en mexicano a ti, ¿no? Hombre, digo 4 o 5 palabras, pero ahí están continuamente, ya estoy. Bueno, me alegro de que hayamos encontrado este huequecito Nos ha costado, en una de tus visitas. Gracias. Te agradezco que estés aquí acompañándonos en este viaje, ya habían ganas. Y bueno, no tenemos mucho tiempo, así que me gustaría aprovechar para hacer un repaso pues, Claro, por tu carrera, por lo que fueron nuestros años mozos también. totalmente. Y sobre todo también tu momento en solitario más actual. Así que empecemos un poco por los comienzos en Valencia, donde todo empezó. ¿Cuáles fueron esos comienzos de Costrock y qué inspiró a que José y tú montarais este dúo? Bueno, pues Costrock primero empezó con una fiesta. Yo llevaba haciendo fiestas y promoviendo cosas unos 5 años antes, más o menos, o 4 años antes. Y en un momento dado pues decidí montármelo por mi cuenta y Dani y Salva nos dieron la oportunidad en Miniclub y empecé haciendo Costrock Russian Club, que era como la versión bizarra inicial. No me preguntes por qué. Bueno, se nos ocurrió y punto. Y al cabo de un año conocí a José y sobre todo José pues principalmente me hizo una propuesta de creatividad visual, que fue lo que también pues, hizo que todo funcionase muy bien y lo juntamos todo y ahí empezó la fiesta de Costrock, ¿no? Que todos recordamos en Miniclub. Vale. Y de estar ahí trabajando juntos y de hacer música, pues un poco nosotros formábamos parte de una escena internacional, o por lo menos para nosotros era así, que teníamos 20 años y nos parecía que formábamos parte de un movimiento en el que estaba pues eso, Steve Aoki, Bloody Beetroots, el inicio, toda esta un poco inicio del EDM en esa época, que aún no existía como tal esa escena, y empezamos a hacer eso y nos dimos cuenta de que teníamos que producir. Al principio recuerdo que estábamos dándole al Mumbatón y cosas similares con Fono, o sea, como una cosa así un poco más trendy, y finalmente pues nos sentamos junto con Pau Paredes y con Dani Belenguer de Aroid, y ahí poco surgió Right Now, Costrock como banda, y empezó todo a crecer. Vale, ahora llegaremos ahí. Sí que se dice, en general se dice mucho en la electrónica, pero yo creo que especialmente en esa escena era bastante clave lo que has dicho, el tema de nos dimos cuenta de que teníamos que producir, porque sí que es verdad que igual en otros estilos puedes llegar a abrirte paso a base de ser un buen DJ y un buen DJ, un buen selector, pero sí que es verdad que en eso estaba casi obligado. Sí, o sea, a ver, pues al final es una cosa un poco más mainstream y la gente conectaba con los grupos o con los DJs a través de las canciones, sus temas, claro. ¿no? Y al ser más mainstream, pues ellos, ¿sabes? Era una industria que necesitaba monetizarlo de todas las maneras posibles. Claro. Suena muy comercial en ese aspecto, pero bueno, pues también era un momento de chavales, ¿no? Buscando pues hacer cosas que nos gustasen y al final nosotros
justo pues Justice, ¿no? O sea, Mm. de hecho por eso nos tiramos para allá, ¿no? Nosotros éramos muy fans de Ed Banger, que era esa mezcla entre DJs, pero gente que hacía pues música, imagen, vídeos, pues hacía, creaba universos y movidas, ¿no? Entonces Entiendo. era como muy fundamental también, porque pues sí había DJs que, pues porque, que, yo qué sé, yo entiendo lo que dices en el universo en el que pues, tú estás más metido, ¿no? O Oven, etcétera. Hay muchísimo selector que solo con la selección de música que tiene es más que suficiente Mm. para su carrera. Pero sí, en nuestro caso, pues la verdad es que, decirte, todos pinchábamos muchas cosas similares. Entonces la única forma de diferenciarse realmente era con una propuesta artística. Claro, claro. Y a nivel local, ¿algunas referencias que tuvierais en ese momento? Pues nosotros, mira, justo cosas que estaban dentro de la electrónica, pero fuera también. O sea, Pollock, por ejemplo, en ese Vale, momento era un momentazo para ellos y nosotros cierto. les seguíamos mucho la pista, que luego además hemos mantenido relación porque Al Pagoda pues luego se fue a vivir a Berlín y lo último que ha sacado a mí personalmente me encanta y le mando un saludo. En esa época, ¿qué más había así de DJs? Bueno, luego todos los que nos juntamos, porque We Are Not Drunk, La Musique Terre, eh, Navas y Borja con Kaspar Hauser, Cierto. todos estábamos jugando un poco a este universo y cada uno tenía su personalidad, era muy curioso, porque al Sí, eso final es cierto. no éramos todos iguales, también estaba Frankfurt y la gente de Benifayó, que luego además hacían su propio festival. Entonces, creo Claro, que todos teníamos ahí nuestro Rubik andaba por Rubik, que ahí. ahora, pues eso que fue Claro. luego. Bueno, yo lo Ah, sigo teniendo como Pablo Rubik y ahora es. Luego fue Averno y sí, ahora es sí. Final Version 3. Luego se Esperemos que unió sea el final. Panda, Panda Homies también Estabais por ahí, vosotros. los O sea, afiliados. creo que al final. No, pero está muy bien. O sea, creo que todos Sí, teníamos ganas de expresar algo y cada uno tenía su estilo, que también eso era muy importante, ¿no? sí, cierto. Y bueno, voy a aprovechar que has mandado un saludito por ahí, como no vamos a mandarle un saludito a José, que Por supuesto, va a estar muy por presente también supuesto, en esta historia, por supuesto. así que quería aprovechar. Vale, has hablado también de cómo este movimiento les gustaba especialmente a los chavales y Ujú. quería empezar por ahí para que la gente que no os conociera o que no viviera este momento se pudiera poner un poco en contexto, porque vosotros destacasteis enseguida en Valencia, muy pronto también en toda España. ¿Qué crees que aportasteis a la escena que os hiciera diferentes en ese momento? Pues yo creo que justo, bueno, en Valencia obviamente tuvimos mucha suerte también de tener el sitio que mejor sonaba de la ciudad. No había limitadores en miniclub y eso era un auténtico paraíso del sonido, que también la gente yo creo que creemos que se emborrachaba de sonido, ¿sabes? Como que eso. Y luego seguir un poco nuestra línea de comunicación, que la verdad pues también estaba, pues tenía una similitud con que sí con Zombie, que sí con fiestas de Los Ángeles que se parecían un mogollón y que nosotros bicheábamos de cosas que hacía Steve Aoki y Mm. que hacía Diplo. Entonces pues empezamos un poco a generar nuestro universo y luego creo que la música pues nos fue un poco el diferencial y que el trabajo que hicimos con Pau y con Dani pues fue algo que de repente abrió un universo completamente nuevo Mm. y que hacía, teníamos todo el espectro de la música de baile o la música así como más exagerada mainstream para hacer un festival, pero al mismo tiempo pues, teníamos todo ese universo así como más Frenchy que representó Right Now, que nos hacía común. Y luego pues que José y yo éramos muy divertidos, en ese momento mucho más guapetes porque la juventud es el divino tesoro y pues bueno, pues porque no apetecía. Lo pasábamos bien, Sí, eso es totalmente, verdad, eso es verdad. totalmente. ¿Podrías nombrar algunos de los clubs y festivales más tochos en los que fuisteis a pinchar en aquella época? Pues tío, yo recuerdo, hombre, no, hicimos pues Arenal Sound, Sonorama, Decode, eh, luego Fabric, que hicimos Fabric la es gira lo con que iba a Skrillex decir. 2 veces. Claro. Entonces cerramos a Skrillex en Fabric en Madrid, cerramos a Skrillex aquí en Cocoa. eh, y luego pues Fallas, el año ese de Fallas aquí, que fue una auténtica locura. Cierto. El cierre del Arenal Sound, el primero, que fueron como 50.000 personas ahí, pero mega random. Entonces yo creo que ha habido pues, momentos muy guays y luego al principio del todo cuando éramos aún Lurbenhausen, que no era ni Kostrock, nos hicimos una gira por Europa bastante interesante que tenía que ver un poco con esa escena que te decía que existía a nivel europeo también
y hacíamos intercambios con gente que estaba haciendo lo mismo que nosotros en Austria, en Portugal, en Francia, en todas partes. Entonces como que era muy inspirador. De hecho, era a través de MySpace. Nosotros teníamos MySpace. Entonces intercambiábamos con la gente, que ahora sería, pues yo creo que sigue pasando, ¿no? Sí, bueno, ahora mismo muchos de los clubs, sobre todo los que a mí me quedan más a mano en Europa, hacen muchos intercambios pues, Claro. con los clubs de aquí. Y, de hecho, yo lo has contado ahora y yo, que mira que era cercano a vosotros, no sabía ni que entonces hacíais eso, empezó ¿sabes? así, empezó así. Y luego en España lo hacíamos un montón. Con la gente, pues Pablo de Kill the Hipsters, que llevaban Zoológico en ese momento. Me estás levantando unos recuerdos porque yo de esto, Y tú, obviamente, para mí ya es mi vida anterior. y Yo tú soy a otra mí, tú a persona mí. completamente distinta. Pero sí, había intercambios con la gente de Zaragoza, con los de Face Down ASAP, que ellos siguen haciendo porque se pasaron al mundo de la música urbana. Porque siempre les había gustado como el ghetto house y este rollo, y lo evolucionaron hacia ahí, con Alberto, con Mateo, con Lola Bondisco. En Madrid, pues es lo que te decía, también intercambian los Zombie Kids cuando vinieron la primera vez, y que nosotros luego hicimos con Kill the Hipsters. O sea, había mil cosas. En Barcelona había otros chicos que se llaman Wolf. En Burgos recuerdo que había otros chicos también. O sea, Y esta gente que estás nombrando, por ejemplo, venía a Miniclub alguna vez. alguna vez vinieron algunos a Miniclub o a la 3 cuando hicimos esa segunda Claro. fase de la 3, que fue ya el megapetón ese Sí, sí, que sí. tal. Sí, hicimos de todo. A mí también se me han desbloqueado bastantes recuerdos con algunas fechas que has dicho ahí, la apoteósica esa de fallas, Es que eso fue una Arenal locura. Además, Sound, me sí. acuerdo que fue muy random porque nadie se esperaba que fuese tanta gente. La gente de la falla con la que habíamos hecho el deal se empezó a maltripear. Y dice, oye, esto vamos a dejar de hacerlo ya. O sea, nadie está consumiendo porque era imposible que llegase ni gente, ni las ambulancias, ni nada. O sea, todo se mega. Ahí bajo las Torres de Serrano se mega petó y era imposible hacer nada más que saltar y estar en una sardina. Sí, sí, sí que me acuerdo, tú. Eh, Y en cuanto a logros musicales, ¿cuáles dirías que fueron los mejores de Costrock en aquella época? bueno, pues yo creo que, a ver, Más que a nivel de fiesta, me refiero, en no, cuanto pues a el Right producción. Now funcionó muy bien. La verdad es que sorprendentemente muy bien. A la gente le Mm, gustó mucho y conectó con, no solo con la industria, que obviamente pues, tuvo mucho apoyo de la industria en ese momento y eso generó muchas cosas, como que, pues, que la NBA en Latinoamérica lo cogieran como canción, que hiciésemos pues, música, hicimos un videojuego, hicimos una peli francesa. Jacksek nos hizo un remix, que, joder, pues, una bestia y que hizo que el remix además funcionase súper bien también. mm. Entonces, en ese aspecto nos abrió un universo del que nosotros, la verdad, pues no teníamos ni idea. O sea, los chavales, recuerdo perfectamente el día que fuimos a presentar la canción a Madrid, ¿sabes? Preparando la ropa el día anterior, antes de subir al tren. O sea, era un poco esa movida. Pero bueno, luego, mira, luego hicimos un disco completo, que fue el de Golden Foot Train, que también, pues la verdad fue un trabajazo. Y bueno, pues yo creo que, o sea, también había unas expectativas después de Right Now muy grandes, Claro. que luego pues no sucedió lo mismo con ese disco y hicimos una gira que estuvo bien, pero luego ahí pues ya se quedó todo un poco más parado la Claro, temporada. cuando algo pega tan fuerte, luego que... El White Hit, One Wonder, ¿eh? Yo lo he pensado muchas veces como que si eso es lo que había pasado finalmente, ¿no? Pero la verdad creo que es la única forma, o sea, no hay que pensar así en la música porque la música no solo va de objetivos, esto no es una competición, es crear y ir avanzando en la vida. Si o sea, si solo te lo planteas con lo de supuestamente dónde estás ahora y dónde estás después, lo único que vas a encontrar es frustración y sufrimiento. Claro, claro, o sea, así como en otras áreas de la vida siempre puedes intentar ir a un 1% más, el tema de la música es muy variante y un disco te puede pegar esa hostia, otro puede no funcionar de la misma forma. Además es que es muy relativo todo, ¿no? Por ejemplo, yo ahora el disco que acabo de sacar, que ahora iremos ahí, pero Mm, por comparar, he recibido mucho reconocimiento de mm, mucha gente de la que respeto. Y de hecho, bueno, ahora me ha recogido de estar trabajando con Affect, que ha resuelto porque escuchó el último disco y le gustó mucho. Entonces, pero al mismo tiempo, pues no ha habido ni mucho menos comparativa de claro, plays, claro, ¿sabes? Luego claro. saqué Samana hace unos años, que lo hice en Berlín,
y ese funcionó muy bien, pues también pues de repente la industria soporta, Spotify te pone un par de playlists y tienes ahí un éxito. Claro. Entonces, bueno, yo también es cierto que no, a lo mejor no he sido la persona más constante del mundo porque no soy tan rápido haciendo música. Pero eso es un poco una... O sea, cuando se habla de super éxitos, luego mantenerse pues es muy complicado y creo que también pues en ese momento pues nosotros lo intentamos con el disco, no salió igual y mira que hicimos mil cosas, porque ese disco también está bastante apoyado y bueno, pues luego pues fue surgiendo la vida, pero bueno, yo estoy muy contento de donde estamos ahora, bueno, donde estoy ahora. Muy bien, eso es lo importante. El Right Now llegó a, o sea, una cosa que no has mencionado, porque yo sí que me acuerdo de lo de la NBA y esta serie de cosas que has dicho, pero también estaba sonando en los 40. En los 40 principales. Sí. En los 40 principales. Sí, sí. Y tuvimos un momento 40 principales que nos llevó ahí a... Tony Aguilar se llama, ¿no? Sí, es que ahora ha estado aquí en el podcast también. Pues mira, con Tony, es verdad, cierto. Y sí, era una cosa muy curiosa. Es curioso que este tipo de cosas, y sí, sonaban en el hormiguero y cosas así muy mainstream, o muy conocidas, que hacían que mi familia finalmente se entendiese qué cojones estaba haciendo. Y para ellos, claro, esto ya tiene más sentido. Claro, esto al fin, ahora esto era, después de estar claro. Yo recuerdo que estuve 2 años y medio todos los jueves en Miniclub, porque cuando empezamos el primer año de Costro Club no iba nadie, iban 4 gatos, y luego fue cuando se transformó. Entonces, claro, para ellos simplemente yo pues, llevaba muchos años trabajando de noche sin oficio ni beneficio. Claro. Y al final pues entendieron un poco la historia. Claro. Curioso. Vayamos al momento de la separación, porque cuando se produce una separación así en un dúo como el vuestro, genera mucha curiosidad. Ajá. ¿Cuáles fueron las diferencias que ocasionaron que tomarais esta decisión? Bueno, yo creo que en un momento dado teníamos visiones muy diferentes. Pues estaba descubriendo la electrónica más como pues, en el estilo de Forte y este universo, y cuando acabamos el directo, o sea, el disco, él quiso hacer un directo de electrónica, que es curioso que yo justo ahora estoy haciendo un directo de electrónica, pero en vez de plantearlo hacia un universo que hubiera sido más como el directo que tenía Justice, ¿no? Sí. Que tenía que ver más con nuestro disco, lo hicimos más underground, y ahí hubo un poco de choque, ¿sabes? Como que, porque pues obviamente luego en nuestras fechas en el SOS y en fechas ahí importantes, pues no acabó de funcionar. Y luego pues ya pues como que el universo de bolos que teníamos, yo sentía que a José tampoco le... O sea, y él me lo decía, ¿no? También, lo hemos hablado mil veces. Sí. Entonces hubo un momento que era o disgregar completamente la marca después de todo lo que se había trabajado, o separarnos y hacer caminos distintos. Y pues al final tomamos esa decisión, nada más. Claro. O sea, fue eso. Sí, ¿no? Luego en los años posteriores, que también hemos ido viendo a José pincharse, se ha podido ver también el rumbo por el claro, él lo tenía clarísimo. Claro. ¿Y qué te impulsó a ti a seguir bajo el nombre de Costro, que en lugar de empezar una movida... Bueno, la movida que hiciste era nueva, pero sí que seguiste con el nombre. Sí, eso lo he pensado muchas veces, y de hecho cuando saqué el último disco lo pensé de nuevo, ¿no? Porque la verdad es que siempre está ahí, ¿no? Right Now está ahí, siempre ahí, en el top 10 de las canciones. Y a veces lo pensé y digo, ya, pero bueno, yo llevo toda la vida con este proyecto, porque al final pues el nombre empezó como la fiesta y fue algo que inicié yo, y en un momento dado pues lo vi más claro, dije, oye, yo he trabajado 15 años en esto, o 10 años desde que salió la primera vez, no sé si fueron a los 10 años cuando nos separamos, más o menos, o a los 7, whatever. Y en ese momento tuve el impulso de que yo quería seguir con el proyecto. A día de hoy ya, pues el hubiera últimamente pienso que no existe. Entonces pues ya soy más Costro que otra cosa. Claro. ¿Me haría otros sacas para cosas? Puede ser. Pero sinceramente con lo complicado que es comunicar hoy en día, ir poniéndome acas, nombres y mareando a la peña más aún. Entonces bueno, pues yo sé que la industria quiere etiquetas y ponernos ahí en tal, pero bueno, pues un artista hace cosas y a veces varía y está bien también, para mí, vamos. Claro. ¿Y cuáles dirías que son las principales diferencias entre tu etapa anterior y esta etapa que comienzas en solitario? Pues que ahora ya sé lo que hago, que antes no tenía ni puta idea, básicamente. Vale, ¿y qué haces? Cuéntame. No, pues ahora pues ya es curioso porque
cuando ya la segunda etapa, ¿no? Pues yo creo que después del disco saqué Samana, que yo decidí, yo vivía en Madrid en una temporada y luego decidí irme a vivir a Berlín un año y medio, a entender un poco de primera mano, vale, va, entonces esto, la primera división de la música underground en el mundo está aquí, que obviamente es mucho más underground de lo que yo hacía en ese momento, pero yo quería entender más y ver hacia dónde me iba llevando. Y ahí es donde hice Samana, que es un EP de 3 temas, que me acuerdo de la época de Berlín, donde yo, pues, la verdad, no tenía un pavo, pero para nada, ¿sabes? Trabajaba en la embajada de Noruega de camarero, de hecho con Alejandra, y trabajaba también en el Transit, en un bar español, y también trabajaba en un restaurante, bueno. No tenía dinero La para vida del la artista vida del en artista, Berlín. claro, que yo como en Valencia, pues la verdad no la había vivido tan exageradamente, ¿no? Entonces ahí me abrió muchas puertas, estuve muchísimas horas haciendo música, ¿no? Di un curso de mezcla para aprender un poco más, porque bueno, yo de hecho a día de hoy sigo intentando aprender siempre porque es lo único que te hace evolucionar. Claro. Y nada, y de ahí recuerdo que salió Samana y que me hizo ver un poco hacia dónde podía ir la música. Empecé con el house, un poco más ese filter house, el disco house, que me llamaba mucha atención, que es un paso natural con el French Touch y un poco ese tipo de movida. Y ahí pues saqué los 2 EPs con Debes en discos, saqué Lírica, que además, pues, por ejemplo, pues, Lírica es un EP que está basado en un disco de golpes bajos que siempre he tenido en casa. Entonces con el sampling tuve como muy buena relación una temporada. Y bueno, yo creo que lo que sé ahora es básicamente que lo curioso de lo que quería decir es que todo esto lo he ido haciendo con el tiempo y ahora lo he puesto en un live y todo tiene sentido. Cosa que yo de verdad lo he hecho siempre desde la inconsciencia. Hay mucha gente que es súper organizada y tiene todos sus sonidos y tal, pero yo desde la inconsciencia he ido caminando hacia ahí. Y visualmente y un poco comunicativamente, anteriormente con Fausto, pues hicimos todo el universo de la pastilla, yo desaparecer de las redes sociales. Llevaba 10 años o 11 años haciéndome fotos con José y estaba hasta la... estaba harto de hacer ese universo de DJ posón, que está bien, pero que yo ya no me sentía identificado, sobre todo en esa fase de introspección, como que no veía nada claro ese universo. Claro. Y por eso empecé a crear como universos distintos y Fausto me ayudó a generar este universo de, pues eso, una pastilla con gafas que bailaba y que era tal. Y digo, pues sí, la verdad es que sí me veo bastante representado. Y entonces estuvimos haciendo ahí todo este universo también, acompañando la música y empecé a ver cómo se creaba todo una cosa que a día de hoy, pues luego ya ha ido evolucionando, ¿no? Y en el nuevo disco, pues Sin Sentido, con el videoclip que sacamos del muñeco hinchable, pero que ya fue una producción, ¿no? Que hacía que la verdad, pues, nadie saca videoclips hoy en día, o muy pocos videoclips, y a mí me hizo mucha ilusión hacerlo bien y todo lo que he ido haciendo alrededor. Entonces, ¿qué diferencia hay ahora? Que más o menos sé lo que estoy haciendo. Que antes era como un poco llevado por una inercia gigantesca que nos iba un poco y nosotros pues íbamos diciendo, ok, va, pues a Claro, donde llegue. entiendo. Antes de llegar al tema del nuevo disco, Ajá. que a mí también me gustó mucho y ahora hablaremos de esto, quería que me comentaras acerca de tu nuevo live, porque el otro día me enteré que también estabas cantando. Estoy cantando, o sea, me he O sea, atrevido a cantando cantar. en directo, me En directo, refiero. en directo. Cuéntame cómo está esto, por qué se te ocurre y cómo te sientes al hacerlo. Pues la verdad es que siento que se ha abierto un nuevo universo, porque sí que es verdad que la música y yo siempre nos hemos llevado de una manera muy, o sea, me refiero, la he entendido desde la armonía o desde pues, la producción, una cosa muy instintiva y no tan centrada en las letras. Soy muy sincero. Y menos desde lo que yo hacía, ¿sabes? Porque pues sí, he usado mucho sample, sí a lo mejor hemos hecho más letras, pero pues el letrista ha sido Dani, yo nunca me he metido ahí, ni se me ha ocurrido. Y de repente, pues con Sin Sentido surgió esa oportunidad, como ese feeling, y me atreví. Obviamente una voz mega filtrada, pero se abrió una puerta interesante porque dije, vale, pero pues sí tengo cosas que contar y sí me gustaría contar, porque al final creo que, pues ahora que ya pues, soy una persona más reposada, y pues sí me parece interesante, ¿no? Que la electrónica pueda contar en un momento dado cosas.
¿por qué no? Y más en español, como que no me veo cantando en inglés, pues que pues, no tendría ningún puto sentido. Pero hoy en día, pues la electrónica, del tipo de electrónica que estoy haciendo y en español, pues me generan como una energía y una curiosidad. Y creo que en directo ver a alguien cantar, pero mezclado con esto, ¿no? Y con los efectos y que sea, pues genera una cosa nueva, ¿no? Sí, Al menos un un feeling añadido, sí. distinto. ¿Qué notas tú, qué reacción notas tú en la gente que te está viendo? A ver, pues en Valencia perplejidad. Pues dice, pero porque yo recuerdo que para lo único que he cogido yo el micro en esta ciudad es para gritar arriba Valencia y mierdas así, que es lo que hacía cuando tenía 20 años. Pero está divertido igual, o sea, Sí, me refiero. en ese sentido el micro, en ese sentido el micro sí que te es familiar. Sí, sí que es menos familiar, pero ahora pues como sí, o sea, intento que la voz siempre tenga un efecto, pero porque me parece que es lo que pega con, o sea, que es como un instrumento más, no es como una cosa por encima. Y mis tipos de vocales, pues Sorpresa, que es la canción la que he añadido en el live, que saldrá próximamente, que lo he hecho con mi amigo Phil Barrera, un chico de Raúl, un chico de México. Pues es un poco más como, como contar una historia, ¿sabes? Y, o sea, está más hablado, sí tiene alguna entonación, pero es como más rítmico. Y pues todo este universo, de hecho hoy justo con Affect estábamos haciendo una que tiene que ver sobre oda a un chile relleno, pero a través de la gracia de un chile relleno, que es simplemente pues, como una especie de pimiento relleno envuelto en una tortilla. Hemos trabajado toda una historia que tiene que ver con la emoción y con el estar listo. Y bueno, pues me está interesando mucho este universo de la metáfora y de sacarle partido, no sé, Y me siento muy bien. haciendo tú las letras. Claro. Estoy haciendo yo las letras, estoy haciendo las melodías, ahora tal, descubriendo los tipos de micro, de cómo todos los tipos de efectos de voz que podríamos, no sé, Qué está siendo guay, interesante. tío. Qué guay. ¿Y de cuánto es el live? ¿Qué duración Pues ahora tiene? mismo al principio hice 1 hora y media, porque pues si mezclo la música que sacaba en el pasado y la que tengo ahora, pero estoy haciendo 1 hora, porque me parece como que es suficiente. Son producciones tuyas. Todo es mío. Vale. Bueno, mío y de mis colaboradores. Vale. Y con estos cambios que veo que has hecho, esto me lleva a preguntarte por cómo ves la escena en estos momentos. Sé que eres un tío crítico y que le gusta fijarse, entonces sí que como a muchos ¿La DJs escena dónde? como a muchos DJs y artistas que han pasado por aquí, les pido que hagan un poco ese análisis pues de la escena en general y de Valencia en particular. Ok. Yo creo que Valencia está muy sano. O sea, hay un mogollón de opciones. O sea, hay más eventos. El otro día vi 300 carteles con un montón de artistas internacionales y nacionales. Entonces yo creo que en ese aspecto Valencia está más que servido. De hecho, el otro día, el sábado, creo que estaba hasta el gordo ahí en la Marina. Y estaba, o sea, yo estuve trabajando en claro, 4 eventos a la vez. por eso te digo. Spook, Owen, DJ Gordo Exacto. y el día anterior hicieron uno de Born Energy, Sí. ahí en la Marina también. Pues en ese aspecto yo creo que está súper sano. Y artistas sacando música, pues Final Version 3, sin ir más lejos. Suezo creo que está sacando musicón. No sé si ahora mismo, a ver, bueno, la gente, así, los nuevos colectivos como Aloque, José, ¿no? También creo que lo que es VSAN, todo esto que he visto por ahí, sí. A mí me parece que está todo Están sacando muy musicón, bien. sí. Entonces creo que en ese aspecto Valencia check y está súper bien. El underground sobrevive porque para eso es underground y Bandcamp creo que da una gran apertura. La música en general a nivel internacional creo que está complicada. O sea, sacar música hoy en día que tengas visibilidad, si no estás dentro de un sello o te arropa una comunidad, es un momento complejo para cualquier artista. Y esto, mira, Edis Dead propuso un sistema que no quiero hablar, o sea, no quiero decirlo mal, entonces sé que propuso un sistema que era un poco más justo a través de ese seguimiento de la música y que en todo momento supiésemos dónde está. Perdona, Edu, pero no sé explicarlo mejor. Entonces hay gente pensando en nuevas formas para que realmente el artista pueda ganar dinero. Porque es que si no, sinceramente, Spotify pues son una banda de ladrones y es lo que hay, es así. Otras plataformas y además encima hasta te reduce la calidad si no pagas el premio. O sea, me refiero que y hacen con el dinero cosas que no deberían hacer.
Entonces, bueno, yo creo que en ese momento estamos en un momento raro. Llevamos mucho tiempo estirando mucho la cuerda a ver hasta dónde y los artistas, pues yo creo que se están dando cuenta. Y mira, un ejemplo, un colega que trabaja en Universal me decía que, tío, nosotros somos la fe ahora. O sea, antes todo el mundo quería estar con una major y ya nadie quiere estar con una major. ¿Por qué? Porque todo el mundo ha oído las historias de sí, te voy a apoyar dos singles, Claro, saco el mayor partido posible y luego te desecho. claro, Y al final esto no va de dos canciones, va de intentar tener una carrera. claro, a largo Entonces, plazo. claro, porque si no, entonces, pues, ¿para qué, no? Entonces, pues es importante que la gente, pues al final se prefiere trabajar con un sello más pequeño que le haga más caso y le cuide. También te digo, luego hay sellos pequeños que te hacen más caso, pero luego no hacen nada. Ya, ya. Entonces, No, pero tiene sentido lo que has dicho y también yo he sí, tenido por aquí en el podcast también a gente, ya no de la electrónica, cantantes, Agoa, que es de aquí, y total. contaba un poco esto de las majors, ¿sabes? Que hay ese problema. Mm. Pues sí, entonces, de hecho, justo me preguntaba ahora hace, oye, ¿este tema dónde lo sacamos? Y yo, qué sé, tío. Algún sello habrá y hay que estar muy en contacto y tener una relación a largo plazo. De hecho, pues la verdad, yo, la relación más larga después de Mason Pillow que tuve o cuando estuvimos con Emif, también fue con Alan Lee, con The Basement Discos. Mm, Y estoy agradecido porque todo lo que he hecho con ellos siempre ha ido muy bien. mm, Entonces hay gente que sí lo hace bien, mm. pero bueno, no es el general y no son tantas opciones para ser el mundo tan grande, ¿no? Claro, claro. Y si tuvieras que ubicarte en un estilo ahora mismo, ¿cuál dirías que es? Está complicado Está eso, pero complicado. Sí, esa la he preguntado por pura curiosidad mía, ¿sabes? Porque hace ya. tiempo que no te escucho y por lo menos para saber por dónde El estás directo yo creo que está a disparando. medio house, o sea, a medio camino entre. Tiene mucho de house, obviamente, porque es lo que más, el ritmo que más me ha inspirado. Tiene cosas de dar disco que en México pues me ha ido, digamos, invadiendo. Daddy Dance, tiene cosas de medio italo, tiene cosas medio pop, porque el pop pues ahí sigue, medio funky. Pues ahí voy, un poco en la intersección absoluta. Lo que nadie quiere, ¿sabes? Lo que nadie quiere que pase, porque entonces no se me puede etiquetar y no se puede resolver como a ellos les gustaría. Pero ahí estoy, en todo y nada. Pero también me gusta, es que al final, o sea, no sé, como Sí, que creo tampoco que hay que encasillarse ni etiquetarse en el algo. sonido va yendo hacia ahí y tampoco me quiero cerrar a nada exactamente, pero creo que, bueno, estoy en una mezcla entre, pues eso, pues, todo eso que te he dicho, punto. Vale. Hablemos del nuevo disco, ahora sí, Vale. que has dicho antes que te había hecho mucha ilusión que gente que respetabas te había escrito con esto. Yo espero ser uno de ellos porque yo cuando, No, obvio, claro que sí. cuando lo Claro que sí. escuché te escribí y es que Claro que sí. realmente me sorprendió, lo vi algo Sí. totalmente diferente. No, Diferente, ¿no? no sabía que era Y- tu voz, pero no sé por qué te sentía a ti, ¿sabes? O Claro, sea, te lo claro. juro. Y además creo que era una letra con la que mucha gente puede Hombre, conectar. estamos todo millennial y bueno, y Claro, Gen también. claro, ahí voy. ¿Qué te Sí. inspiró a este Pues proyecto? me hablas de Sin Sentido, que es Sí, claro. el primer single que saqué. Sin Sentido es una canción, es un grito de guerra que yo mismo he sentido muchas veces en mi vida y que últimamente he tomado decisiones para que esto pasase, ¿no? Es un grito al inconformismo que suena un poco genérico, dicho desde así, pero por eso luego tiene esa violencia en el sinte cuando rompe y toda esa sensación, ¿no? Y el vídeo, ¿no? Lo queríamos esclarecer con una persona que está completamente jodida en una oficina, en un bucle donde ya hace scroll, ¿sabes? Infinito y es como la mirada perdida, porque, porque pues siento que mucha gente, y yo me he encontrado, está en un sinsentido día tras día tras día, y tío, luego la vida se pasa súper rápido y yo además he tenido como, no sé por qué, ¿sabes? Como que Facebook, porque aún tengo Facebook de vez en cuando, y me he enterado de un momento mal rollero, perdón, pero bueno, la vida es así, gente que se muere, que no debería morirse a la edad que se muere, y me hizo ver, y fueron varios avisos que he tenido, ¿sabes? Que me hicieron ver, y además en un país como México, donde la vida vale menos, y en ocasiones pasan cosas muy feas, me hizo entender, o sea, la hice allí porque me hizo entender de que tampoco puedes estar perdiendo el tiempo y hay que hacer las cosas que realmente te gusten. Por eso me atreví a hacer el disco, por eso me atreví a cantar, por eso me atreví a todo, porque Sin Sentido habla un poco
de ese cambio que todos necesitamos y que si no lo tomas en el momento concreto, pues se te puede complicar mucho. Y de ahí un poco sale el disco completo, que se llama Casi Bien, que habla de la necesidad de avanzar. Hoy en día creo que estamos como súper supeditados a esa perfección que nos está vendiendo tanto los productores como las discográficas o como cualquier tipo de arte, te decirte, porque los pintores están en la misma, cualquier arte, ¿no? Cualquier creación, los diseñadores gráficos, o sea, no todo no es lo que vemos, la gente tiene equipos detrás, la gente al final, ¿sabes? Tú estás viendo solo una parte, entonces cuando nos ponemos las expectativas tan altas, muchas veces es muy difícil alcanzarlas y te frustras. Oye, es que no es igual que esto. Ya, pero tienes algo tuyo propio. Esa canción seguramente si tú se la pones a alguien que tú aún dices, es que aún no está lista, bueno, puede ser que no esté lista, pero hay un momento en el que tienes que dejarla ir. Claro. Y tienes que publicar y tienes que exponerte a que la gente te diga, pues a lo mejor el 50% de la peña opina que es una mierda. Y está bien, la gente no tiene por qué gustarle a todo el mundo tu música. Yo he recibido hate, bueno, yo estoy acostumbrado ya a que me digan basura en redes sociales o en vídeos. En Costas nos pasaba al principio y que estábamos como más en tal y me sigue pasando a día de hoy. Entonces, pues un poco Casi Bien es un poco esa relación que puedes tener con la creación. Entonces empieza con una parte como muy feliz, ¿no? Cuando tienes ese romance y luego se va oscureciendo. No, pero es muy importante esto que has dicho porque no solo pasa con los temas o con la música, pasa con todo. A mí yo lo estuve experimentando al principio con el canal, esa parálisis por análisis y de decir, no, es que no está lo suficientemente perfecto para que salga y menos mal que yo no me enredé mucho con eso y dije, más vale hecho y fuera y ya iremos mejorando, ¿sabes? Tampoco quiero ser yo aquí el que hable de que las cosas no tienen que estar bien hechas, porque yo no he hecho nada que no esté bien hecho. O sea, me refiero, yo creo que hay un límite, pero el tema es que yo creo que hay muchísima gente que está sobrepensando las cosas Claro. y por sobrepensar las cosas no avanzas. Hombre, sí, un punto medio, tampoco que Sí. saques cualquier No birria saques que se te cualquier cosa, pase por por favor. por No la necesitamos cabeza. más mierdas gratis en el mundo. No hay que- Necesitamos cosas bien hechas, pero no hace falta que lo No hay que sobrepienses hasta el tomárselo al infinito. pie de la letra, pero claro, que al menos se quede hecho. Y bueno, No, dime. porque yo aprendí muchas cosas. Por ejemplo, cuando tuvimos un sello discográfico con Pantone, José, Héctor Pozuelo, que hicimos un lanzamiento con SOAC y Anderson .Paak en Valencia, Flipas, ¿eh? yo por lo menos me obsesioné con que tenía que estar todo súper bien hecho. O sea, nos gastamos toda la pasta del mundo en el primer lanzamiento, no funcionó y al siguiente ya no teníamos dinero. Y fue un desastre. Entonces, bueno, es un ejemplo de que pues, las cosas pueden funcionar. Está bien que las cosas evolucionen y crezcan poco a poco, ¿sabes? Entonces, igual que me decías hoy, oye, pues un coche, otro coche, no, es que me tal, pero pues, hay que ir andando, ¿sabes? Sí, bueno, el episodio de hoy es el claro ejemplo de lo que estamos contando, porque, bueno, como veréis, el coche habitual de los Coche está Safe Trips no nos acompaña, Yo está en estoy el comodísimo, la mecánico verdad. y hasta que lo tengamos volvemos a la versión inicial, pero estamos muy bien. En cuanto al título del nuevo disco, y por ir acabando con esto, es Casi Bien. ¿Tú te encuentras casi bien? Yo me encuentro casi bien siempre. Es una cosa, o sea, ahora mismo la verdad es que estoy bastante bien, pero bastante bien es casi bien también. Claro. O sea, yo hay días que estoy muy bien, pero bueno, en una balanza vamos a decir, ¿cómo estás en general? Pues yo casi bien. Claro. Como todo adulto en el siglo XXI y en la sociedad en la que estamos viviendo ahora. Sí, Entonces, te lo pone complicado. te lo está poniendo difícil, sí. Háblame un poco de tu momento actual, ya quizás cosas un poco más apartadas de la música, porque Claro. bueno, me has dicho que se puede decir, Sí, voy a ser papá. vas a ser papá, enhorabuena. Pedro aquí. León Lurbe. ¿Cómo? Pedro León se va a llamar. Pedro León Lurbe. Sí. Ojo. Sí, ojo, ¿eh? Yo creo que, a ver, algo, yo le estoy facilitando lo del nombre, ya luego el resto se lo va a tener que currar él. Pero sí, en marzo tengo... Marzo, en fallas encima. En fallero. Fallero total. Sí, total. Que aparte de este proyecto de la paternidad, ¿qué otros proyectos tienes en marcha? ¿Estás ahí en México? Yo estoy en México viviendo, aparte de la música y para todas aquellas personas que se dedican a la música, pues ya sabes, el multiempleo ay, pobrecito, se le ha caído todo. Sí. Y entonces
Sí, te dejamos. Tranquilo, ¿Sabes? tranquilo. Yo he estado trabajando muchos años en publicidad como creativo publicitario y me fui a México a abrir un departamento y luego en un momento dado, pues lo mismo, ¿no? Pues no estaba tan a gusto con lo que estaba haciendo y con mi pareja y mujer y compañera me monté Cherry on Top, que es una casa de postproducción audiovisual, que también la verdad es que me ayuda mucho en todo este universo sonoro visual, ¿no? Que estoy generando para Costrock y todos los aprendizajes que he tenido. Y nos dedicamos a hacer postproducción de pelis, de series, de anuncios, un poco de todo. Y la Vale. verdad estamos muy orgullosos con eso. Y luego aparte, porque no teníamos bastante trabajo, hemos empezado un negocio de perritos calientes, que se llama Perritos Muy Calientes. Y estamos uniendo pues, nuestro conocimiento de comunicación y de generación de contenido con nuestro socio Carlos, que está haciendo las salchichas que están buenísimas. Y todo junto pues genera un proyecto nuevo. Y bueno, pues, Habrá que probarlos, hombre, esos. cuando quieras, En qué ciudad de en Ciudad de México México. estaba? Ciudad de México. Qué bueno, hay que ir ahí Eso, cuando queráis, a estáis invitados. visitarte y a Si me probar un decís que perrito venís muy caliente. De parte de Safe Trip, ¿no? de parte de Safety, estáis invitados. Genial, Adri, pues yo creo que con esto nos hemos puesto bastante al día, Totalmente, hemos ¿no? repasado bien la historia, hemos desbloqueado ahí unos cuantos recuerdos, ya hemos llegado a nuestro destino y para acabar te quería hacer unas últimas preguntas, Va, que esto es algo nuevo que he incorporado ok, esta temporada, el Final Four, las va, cuatro últimas, venga. ¿vale? El mejor consejo que te han dado. Wow, el mejor consejo que me han dado. Ay, es que soy malísimo para contestar a ese tipo de preguntas, ¿eh? Estas son de forma breve y concisa, papá, lo que te venga, mejor consejo. El mejor consejo que me han dado. Ay, mierda, joder. Odio esto, es que siempre... Es como me preguntas, ¿cuál es tu color favorito? Yo qué sé, güey. No tengo ni idea. No, pues sí, me gusta mucho el rojo, supongo, no sé. El mejor consejo que me han dado. Yo creo que... no, yo creo que sí que el mejor consejo que me han dado, y el otro día lo di y lo voy a volver a decir, es haz lo que te dé la gana. Creo que a la hora de hacer música ha sido una cosa que sí que me ha costado mucho entender y asumir, porque es cuando se nota de verdad que estás, o sea, cuando la gente lo nota, tío, es algo que, Claro. aunque tú lo hagas muy bien y lo acabes haciendo con un productor que te ayude y tal, haz lo que te dé la gana, es lo que luego además a ti te genera un pozo que te ayuda a que todo tenga sentido, ¿sabes? Y se vaya construyendo. Cuando hay cosas que no son tuyas y te hacen falsedad, te generan ahí falsos recuerdos que luego, pues, es lo que te genera toda esa ansiedad del artista, que hacia dónde voy. Pues, hombre, si lo haces tú, seguro que te sale. Mejor consejo, haz lo que te dé la gana. Peor consejo, más complicado aún. haz, haz lo que te digan, ¿sabes? Sigue. Sí, el Vale, peor consejo es como, has toreado bien ahí. claro, Vale, vale. sigue, ¿sabes? Cuando hay muchas veces que en esta industria, y yo creo que en el mundo del arte, ¿no? Te venden, viene alguien y te vende como, esto va a ser la hostia. Pero bueno, pues haciendo lo que tú digas, ¿no? Porque si tú te metes en un lugar donde te dicen lo que tienes que hacer para luego llegar a no sé dónde, que esto le pasa a mucha gente joven que está haciendo pop y que luego de repente llega una mail y no sé Ya, qué, ya. pues eso creo que es lo peor que te puede pasar. Entonces es importante que no caigas ahí. Peor consejo, haz lo que te digan. Una norma que si pudieses impondrías a todo el mundo. Una norma que si pudiese... Sí, párate a escucharte. Estoy un poco espiritual últimamente, pero creo que hay mucha gente que no es capaz de escucharse ni un solo segundo, ¿no? Que va por la vida en piloto automático con todos los objetivos que le están diciendo pues sus padres, gente de lo que tiene que hacer. Entonces creo que es importante tener frenos, porque, ¿sabes? Como que, por ejemplo, en Estados Unidos, ¿no? Se pillan ese año sabático Mm. antes de entrar a la universidad. O la gente lo ve un drama si de repente cambia de dirección y tiene que volver a reconstruirse. Pero a mí, las veces que he hecho eso, siempre me ha ido bien. Entonces creo que es muy importante que Escucharse. escucharse y entender dónde estás para poder tomar decisiones. Muy bien. Y la última, si tuvieras que decir a alguien al que te gustaría haber sentado ahí, Ah,
Aquí me gustaría haber sentado aquí. ¿Tiene que ser de Valencia o da igual? Puedes decir a quien quieras, es Pues posible oye, que yo no lo conozca también, ¿eh? A Felipe Pantone, pero Pantone no se va a sentar aquí sin una máscara. Felipe Pantone nos choca, no sabes lo que me ha molado que hayas dicho eso porque ¿No? está la cosa ahí, pero es jodido cuadrar, no sé si con máscara o pixelado, pero bueno, Felipe. Yo creo que pixelado, ¿no? Felipe. Después de esto ya Felipe, tienes que venir a la Concandel, te va a gustar, está guapo, te da una vueltecita por la ciudad. Yo está a gusto. Ahora sí que ya no se escapa. Bueno, en fin, Adri, ha sido todo un placer, tío, tenerte por aquí. Me ha gustado mucho saber de ti. Súper. Y enhorabuena por ser papi. Y nada, chicos, ya sabéis, si os ha gustado, darle a like, suscribiros y nos vemos en el próximo. Chao, chao. Chao.